Ini nili tum ladak East Karbinglong Labor Union pen ladak nili tum East Karbinglong Central Committee tum pen si kini office kampung padopon lo. Lasi nili tum kedamtang ningkan suruh ini ra ingko ningkan si amhang pat heklo. Lasi la East Karbinglong si tame ili tum efrang ke bang di kapang tang pon dia fansi hem doning polo matela ili tum sai hem so fansi pini labang so ili tum ladak East Karbinglong Central Committee President Penchenglok Secretary Penchenglok sitame la Central Committee atim la pen District Committee tum kadok awe pen pu cerap JDC pini labang so office kampu asai nili tum dengpon lo lasi non ke bangji apor bangke ladak East Karbinglong sitame itum ke claim ke dam lang so se ke pime ponje phan methang adet kacerai kom ponje phan si nile tum pini labang so office kampu padopon lo asini tum ke claim poning asai an sitame nile tum labor union kaching hon akorti lapen anger tum sitame non ke bang jia por bangke ladak difu panbari yalong kadu bugi tum sitame nang kahumri ji phan sini tum tuning ripon lo lasi lang so se tum kadu kabe tum sitame hardi nang cipi dun pen itum methang adet cerai kompon lo pulo teri tum lang so se mikon po bang adet a country asonson ili tum East Karbinglong atum sitame itum kangthur ponji pan kamatha lapin kabor ipon bang kenang so tum matha pon lo apen kapre ka state along sitame labor union kedu opposite ili tum ladak district along sitame ili tum ladak East Karbinglong sitame include na ko lo apen kapre country long sitame labor union laso kangthur do asi ili tum ekrang apan kimi ponji pan ili tum pen muke bangji awi tum phan sitame lan so se kape me ponji pan ili tum nang si chipaduk lo prote ke bangji awi tum mangke joy kepo kasi nili kaching hon ka bingarat phan se me kachini lo kasi nili members aphan nili tum labor union committee tum sitame RD nang jipidun rep po kasi nili tum pin ladak se tong rapet atum pen sitame ning ke pathe konrenti lo kasi kado betul ta ning ke pathe seroi nak bosi ni tum abang labang so pini alam ke lapon chat lo